jotono no dibor kaham hangka ang just serapsan bagai no ko phaiman ise hangka just o serapsan bisunge kisa video khaina na manta angka angkai phaiman leng khamar kheno tabok just kisa se time nok khatango hone belai nok khatang ani just serapsan bagai phaiman hangka ang saimia o video bu pura upload khaino saimia ta time jodino jora kahama hangka ang upload khaine ni try khaine so ang belai tong thoka tini serapsan bagai phaipano ke mairok to chai pe khatabuk taw te sa tong hangka thangsinai ta angkai nrong bahai ani blog rok enjoy da khai tong nrong jodi na ani blog no enjoy khai tong please like share and subscribe khaina ni ta pokbi te ba ani katal video nai na ni ke tam ka ani asuk jora rok mai ni bagai ang asuk video rok khaimi hai pano nrong ani logio tongman bagai joto no belai khe hambai ke asuk na